Kei roto te toa ōrangaranga o Fush i te rohe o Ōtautahi, engari he rerekē ia i ērā atu toa ōrangaranga o reira. E wero ana te kaiwhakahaere i tēnei toa ōrangaranga ika rīwai kotakota nei i ērā atu toa, kia reorua hoki wā rātou rārangi kai. Anei rā te pūrongo a Hānia Douglas. He whare kai reorua i hīia ake i Te Waipounamu hei whāngai i te hapori o Ōtautahi. Ko te tikanga o te manaaki, kia rangatira anō hoki te kai, ana kei te, kei te tino ū mātou ki aua tikanga Māori. Ko te ingoa o te whare nei ko Uka, he mea tiki mai i te hunga whakatoi ki te mita o Aotearoa. I tīkina atu ko taua ingoa rā, ko Fush, i runga anō i te wairua whakatoi me te, me te whakaaro atu, ana, he ingoa pai tērā hei, hei maumahara te tangata. Ā, ko wai mātou? He tohu anō hoki ehara tēnei te wāhi ihu tū. Ko Uka tētahi o ngā umanga i ara ake i te horonga o Ōtautahi, me te reka hoki o ngā kai. I mamae, i mamae, i mamae i a tāua te iwi Māori. Tokomaha ngā whānau Māori, ā, kei te mamae tonu. Ka haramai koe ki tēnei pito o te tāone ka kite koe He maha hoki ngā, ngā hua kua puta i te, i tērā, i taua rū rā. Ana, anei tētahi, nā te, nā te Māori ēnei whakaaro me, me, me mōhio koe ki te pōuriuri, ā, kia mōhio ai koe ki te māramatanga, nē. Me te aha, hei tā te uri o Te Rarawa, he mana nui tō te reo Māori i roto i ngā whakahaere o uka. Nā reira i reorua ai te rārangi kai. Kia kite ana tamariki i te mana o te reo i te ao hurihuri. I puta mai tēnei whakaaro, mehemea ka kite rāua i te, i te rārangi kai, tēnei mea te rārangi kai te reo Māori me te reo Pākehā, ā, nā wai rā, nā wai rā, ka, ka Māori haere te reo Māori, ā, i tō rāua ao. Ā, koira tētahi tikanga. Hāunga i tērā, ā, hei, he, he wero, he wero ki te, ki te hāpori o, o Ōtautahi, tokomaha ngā, ngā Pākehā, ki Ōtautahi, nō reira he wero ki a, ki a rātou. He whakatinana i te tikanga o te manaaki tangata. Hania Douglas, Te Karere.